Vhashumi avha vho vhea thulusi kana zwishumiswa zwavho fhasi vha inga nga u ṱutshela fhethu hune vha shumela hone, hune vha khou lwela uri tshililo tshavho tshi pfiwe vha engedzelwe miholo. U bva tsha Musumbuluwo vha kati na tshiṱereke itshi. Vha tenda uri vhaṅwe vha vhahulwane vhavho zwa zwino vha khou shuma mishumo iyo yavho hune vha khou ita na u ṱanganedza vhaeni, zwine izwo zwone vha ri zwi ḓo vhea shango khomboni. The people that are working inside are managers who don't know the system. Actually, it's the societal to government. When you put somebody who don't know the system, there will be a lot of VAT fraud that will be claimed between these days of the strike and also cigarettes and textile coming into South Africa. So it's a serious impact because people who are working here, they are not aware of the system. They are just grade 7 upwards, those who are not in the bargaining unit. Vhashumi avha vho ḓifhima u bvela phanḓa na tshiṱereke u swikelela tshililo tshavho tshi tshi wela nḓevheni dzi songo dzingaho. Ri khou ḓa hafhanoni mukanoni uri mutholi a kone u pfesesa zwa uri impact ndi ifhio musi ro vala hafha mukanoni, ngauri ndi hone hune maṱiraka a fhira hone a tshi connecta South Africa na maṅwe mashango a Afrika. Thaidzo yashu riṋe sa vhashumi ndi zwa uri mutholi u khou ri ofara zwa zwino ṱafulani o vhea 1,37 percent ine a i tshithu. Musi ri tshi vho yo sedza inflation ine ra vha khayo i khou anganyelwa kha uri i nga vha kha 8 percent. Zwino heyi 8 comma something percent ri tshi yo i sedza na zwine mutholi a khou ri fha zwone, zwi vhuya hu tshi nga mutholi o ri sema, ho ngo ri fha tshithu. Zwino zwine ra khou lwela zwone zwa uri mutholi kha ḓe na iṅwe vho demand na iṅwe offer ine ra ḓo ri tshi i sedza ra kona vho zwi vhona na riṋe zwa uri mutholi vho o ri ṱanganya vhukati, ngauri na riṋe a si uri ri khou tou ri khou ima kha ine ra khou i ṱoḓa. At least arali ra wana inflation na something on top of the on inflation, zwi itisa zwa uri vhashumi vhashu na vhone vha kone u vhona uri vho wana zwiṅwe vho tshikwamani. Tshiṱereke itshi tshi thoma nga iri ya vhufumi na vhuthihi maṱavhelo tsha ḓa tsha fhela nga iri ya u thoma masiari henefho mukaṋoni.